Acha, acha. Abo na, oro bo class o tongo? Class 6. Class 6 no. Ari yang. Laisa. Laisa. Tini chwng Khumpui ni Girls Hostel o chini takhuk thwinai Ajit Debbarma bini sajwk Laisa. Bo emne o school o poribo, hai phano bo hostel o tongya. Tei kaisa hostel o tongo, private hostel o. Kintu bini baba thwimani yagulo tabuk bo mane saithang hwnkhe buma bupha kwrwi haino. Bono uansugwino chwng ADC haphang chini Khumpui o tini chwng bo hostel o tongnai. Bo bebak bini je nangmani abo chwng ADC haphang no dohon khainai. Bini yong song tongo, borok khub, borok bo phainai phainai, chwng bo nai phainai. Boni bagwi chwng joto lukurokno ma koio. Omo hai osohai kwbangma chini borok tongo. Lekha pora khaina muchungma ma khaiya, tongnani muchung nogo tongna muchung ma tongya, amtwi rok tongbaio. Amtwi rok jodi phaiwi kebo jogajog khlai khe, chwng gana gini amtwi hostel kwbangma tongo, amtwi rogo chwng bebosta khaio. Chini abo chwng tei khainai. Oro khai bi ki bongno free o da porijaknai sir? Oro pura free. Oro prai wngliya aboni prai 300 ni upor student tongo. Aboni bisingo class 6 o bo porio, bini bagwi joto kisu ready khe.